Endilla gorí zodi házon maincóre zodi sáza añára didde óile, ziyán mazé endilla goijjé zon bou zon loiyóre zargói, ítara kottor sáza do zendilla Kuran hádise hoiyé, ekbar idde no homaiyóre sáza dile, tóile añárar manúice yián no goríbo. Añárar báinde yián no goríbo. Yián dóre beci fáta fázator. Ze házot aite óile no za hoó de añár gura gura bóin asé, duwa hailla bina gór golibo, uggúa gór goille. Inor hoó de ki nái? Endilla hámala gore maincé. Endilla fóbar faile maincé hámala gore. Endilla jihadot giyé de, Arkanor zobinot zai jihad goredde, ítara ki faile de tara tuli loi zagói aró. Zamaite aibar biccác nái, tuli aní zagói. Uti giyé de Allah Allah ham goittó, ede maiyafua loi zor goi. Báiyain ókkol, bodda ókkol. E dóronor hara za ham gorer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor beintaha cúkur, ocimana tarif, Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah, abayu. Añí fele cúrut Allah tabarak wa taala cúkuriya goillam, alhamdulillah. Yá baade onorar beca beci cúkuriya. Ar video mazé maiyafuaindor sóbi deikké de yíanolla buli ere gail dibar agottún onorar ekkán añí juab di felai. Gail diya no foribo báiyain ókkol. Ere hono moksod nái, cúdu kolima basaibolla, maa boin basaibolla, online or mazé aiccí de. Onora sinó di bec báiyain báiyain asó. Ar onora zin subscribe gorór, watch time añárar ere zomer. Endilla like, share gorór, bekkún añárar hañsé aiyér. Yíanolla onorar cúkuriya. Islam dormor uzu saiyóre añárar video wagera sódde yíanolla. Ar muúmikká añárar fúañti Islamic Experience Pro mazé juani tákiba, subscribe gorí añárar fúañti tákiba. Kolima basaibolla, din basaibolla, maiyafuaindor sóbi diya no fore niki, ó moloi sáb, huzur sáb. Hén hoi sual ziyán goijjé yíanor juab óilde, ín dito mone hoódde didde no. Bola zuri didde. Kiyólla zoódde hoódde, aiyé tóile video ma goli giyói. الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Endilla tal mini lagaiyóre video tulite beci corom lage báiyain ókkol. Wallahil azim beci corom lage. Kintu mojburan diya foijje. Duniyar sairó ttu jihador elan, jihador elan. Islam zindabad, Islam zindabad soli aiyér onora dekór. Kolmawala ekzon loi házar kuffar loi fuan. Allah saile endilla fare. Házar házar kuffar ókkolor muntun 313 zon sahabi Allah Rosul udda cóh loiyóre endilla zuddúr mazé zitte diyan onora itihas fúniyóre aiyór Mokkar zobinor mazé. Tobe en ókkol añára endilla manúic. Añára ókkoltú dawot dir, Islamor fóte lamibólla, jihadot zaibólla. Ar hodún munafek ókkol, ziíne añárar báiyain, maa baf ókkol, Allar rastat gile, jihadot gile, ítarar bou fualoi thanathanai gore, e ítaralla buliyóre aziyar video ibá bana zadde, oinno kiyólla noó. Keéngorí thanathanai goredde tuñí dekkíla né ki? Ó, añára dekkí. Keéngorí thanathanai goredde yían hái hoóira. Eggúa bái Arkanot jihad goitte giyé bou rakí, fuainnú rakí. Íbar uore nizzaton gore, zulum, sotún, zena gora, endilla hodún munafek ókkol asé. Endilla nizor feçot dibálla, bou fuaré basaibálla, bou rakí Bangladecót eri Malaysia giyé goi. Házar házar kuthi kuthi báiyain asé, endilla asé. Ene bou fuaré tuñí thiañ foicá loiyóre zulum goródde gorór, goitte goitte yián hátokke tar bou adda loiyóre zor goi. Te Islam dormo basaibálla nizor bou fuaindóre hálal rasta loiyóre hamaiyóre, ene hábaibálla bou górot rakí giyé, tuñí bou loiyóre zor goi, ar kultú bou bail dor. Maiyafuain hoóde miskin, maiyafuaindór fusuri 99 yíanor mazé ekkán asé de. 99 yían morotfuaindór fusuri. Maiyafuain hoódde eddúr biya hól, eddúr biya hól ar hoibar nái. Uitar thiañgún loi, e yián beci añárar dormor mazé ya, e solodde, sori, hás gorí Ruáingga zator bútore beci fúna giyé, beci fúna giyé, beci fúna giyé. Ezzonor bou ezzon loiyóre zagói, ezzonor bou ezzon loiyóre zagói. Loiyóre zagói de biya hól ókkol, munafek ókkol, doyus ókkol, háram maincór fuain. Tuáñra hoi faro né hondilla hondilla, Islame tuáñralla buli laanot gorér, Allah de Rosule. Duniyar maincór laanot tuáñrar uore óibo. Ó báiyain ókkol. Bou góror mazé rakí, besara, bou fuaindóre baf mare hábaibálla, ene, dec cízot gorí ba decór bútore hamot giyé buli tuáñttú tar bou loiyóre zagói foribó né ki? Ar giyó de giyó, uitar fuain cóinor hálot ki óibo? Maiyafua zena goródde tuñí ítare tohón íbare biya gorí no faribá keéngorí? Uitattún zibá loiyóre zor goi, íte de bou ar no sare. Íba sára óil né ki? Islam dormor mazé bola zuri honó ham nái. Bola zuri honó ham nái. Onorar bútore ere ziín bou maiyafuain loiyóre zor goi, hoóde Allah razi óiye de tolla buli añí loiyóre zai faijjí de noóre. Kiyólla? Maiyafua íba yar age ítara tottú tákite 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, íta hábail de zular mazé tui thiañ 2000 dito no aiyós. Buijjó né báiyain ókkol? Yá aijja kalla maiyafua híba loiyóre morotfua loi zuda óiye ba, Bidecót Saudi Arob zaile zouk, Malaysia zaile zouk, decót mazé zaile zouk, 1 mac, 2 din, 3 din, 1 bosór, 7 bosór. Tui ítar bou loiyóre keéngorí loiyóre dái zai faro? Ek lombor fitana gólot de yíanot. Yíanolla bóli beci lamba hotá asé bái, ene ókkol yían cóñço hotá no, yían tuáñre ki bái, tui Kuran hádis foriyóre waz goríba, fúnile fúniba, no fúnile no, en hoódde beci bái ene táibo. Aññí honíkkare dhorai problem mazé foriyóre aññí online ot aiccí de no, bolke kolima basaibálla aiccí de. Honó doiyus ar munafek ókkolore, zara córiyot biruddí asó, Allah no mano, ítarare dhoraiyóre aññí eçé videor muúntun honó munafekore dhoraiyóre aiccí de no, bolke nizor jisim yían Allah de Rosulor kurbanir mazé dibálla toiyar así de tálla bóli aiccí de. Age yó diyí, ehóno diyum, incállah, biiznillah. Muúmikká yó diyum, yá yó dir, giyé de thaim mazé zeddúr faijjí heddúr di. Ó munafek ókkol, zara bou loi dór goi, ítarare hoóidde, tuáñra bou gún loiyóre zongolor duara manúic jihadot no za. Hóde jihadot gile añár bou hone zaibo, jihadot gile hóde añár maa boin hone zaibo. Yían beci Ruáingar uore sowal foida uçé. Aññí tui górot táki baade de zulum goródde munafek beci asé. Endilla házaror, endilla zulum goróiya beci asó, zara bou loi dór goi. Dintiya manúic ham goittó giyé Malaysiar mazé. Mane, 5 lak tiya hóssa goríyore bou ainné. E bou kene tuñí loiyóre dór goi, tará acá gorbó. Hóde Allah razi ói giyé de. Tui 5 lak tiya de ainné diye tolla razi ar keno? Ó doiyus munafek. Háiwan. 5 lak tiya di tore, ene, aníbar somot de tui tar 2.5 lak tiya báñgi dile niki tui loiyóre dór goi de, uitar ainná bou kiyólla loiyóre dór goi. Hé hotálla añárar manúic jihadot no neler. Problem. E hotálla añárar maa boine zanat muktola ói zar goi. Kiyá? Foila boitte diba neka diyóre 5 lak tiya de ainné, 100 tiya de ainné, zedún de ainné, ainné. Mone hoile burut gorí ainné, zengori ainné, ainné. Ar yar age hoilam, onora hoi faro, yíanor babote alem ulama olla dol ói sang goriba. Malaysiar mazé maiyafuain loi zar babote. Yían loi yar age fosá de online or mazé de lai yíanor babote hotá no hoi. Zara ezzonor bou ezzon loi zar goi, Malaysiar no, cúdu Saudi Arob no, Bangladec no, Bormar no. Mane murad giyé uite duk gorí, bac kaçibálla, górot bira gera dibálla, maa boin basaibálla, mane besiyóre rizik halali hamani háibálla. Tuñí tar bou ware dór goi. Endilla tuñí bou ware rakíyore tuñí 1 mac ham goittó giyót, ene ítar bou loiyóre tuñí lain dór. E dóronor doiyus zin asé. Híinore zodi onora ekká ham gorit faro, bála gorí zodi onora zodi endilla goríyore zodi sáza di faro de óile, fura Ruáingar yían ki, fura musolmanor hók, ítarare sáza do. Zendilla córiyotor mazé hoiyé, baijjaire 100 dura mari tare ekkore bet betta gorí felo. Zendilla córiyote hoiyé, eri abbas saiyo. Gaa kúde no. E endilla gorí zodi hátzon maincóre zodi sáza añára didde óile, ziyán mazé endilla goijjé ezzonor bou ezzon loiyóre zar goi, ítara kottor sáza do, zendilla Kuran hádise hoiyé, ekbar idde no homaiyóre sáza dile, tóile añárar manúice yían no goríbo. Añárar báinde yían no goríbo. Yíanor duara beci fosad, fosator. Jihadot zaite hoile no za, hóde añár gura gura boin asé, duwa hailla bina gór golibo, uggúa gór goille. Híinor hóde ki nai? Endilla hámala gore maincé. Endilla fóbar faile maincé hámala gore. Endilla jihadot giyé de, Arkanor zobinot zai jihad goredde, ítara ki faile de tara turi loi zagói aró. Zamaite aibar biccác nai, tuli aní zagói. Uti giyé de Allah Allah ham goittó, eçé maiyafuain loiyóre zor goi. Báiyain ókkol, bodda ókkol. E dóronor hára ham gorér. Video last ot ekkán hotá hoi rakí. Fura musolmanor daitto, ítarar sáza do. Lot faile ítare átteng sása gorí felo. Zara ezzonor bou ezzon loiyóre dár goi, ítarare sása gorí felo. Hóde maiyafuain loi razi, ítara loi razi nai. 5 lak tiya de hóssa gorí ainno diya de tolla razi no accíl. Híbattu razi tákile yar age lóti razi táka foitto. Yar age lóti tolla razi tákile torka biya no gore. Folanottú tiya hái, dosanottú tiya hái, ar zonottú tiya hái, foicá hái. Endilla, ítar beggún nal gorí baade, ene, ar zonor soiya zobinor mazé, ene, tui zaiyóre ruar ur goitte gom gorí bura hotá no ne. Ó báiyain ókkol, córiyot beggúne buzí. Iya córiyotor fóte no hoi, e fóte hoidde ki Allah hoi fare ni? Kuran ar hádisor mazé iín asé de, doiyus ókkole iínor hotá beci hoiyé, endilla ham iín añárar somazor mazé beci faa za. Zeto dóronor endilla faa zar hítarare cásti diba buliyóre añí acá gorír. Ar Islamic Experience Pro mazé báiyaindóre ettún foijjonto video saiyé de Allah cúkuriya. Ar next time mazé video loiyóre aiccúm, dua goríba, video mazé golti solti óile maf gorí diba. Kolima basaibálla, din basaibálla beggúne ham goró. Endilla ek góror bái no tákile arek góror maa boinaindóre, mane, sommanor sáte rakíba buli añí acá ummid gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi